Dumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng sidwasha nezidwashakazi zikaNonkwenkwezi thokozani camagwini makhosi amakhulu izindlondlo ezinkulu bayede lisedi khanya hlala nami ndihlale nawe ungashenxi unganishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndiyintoni na ngaphandle kwakho bethunana nibuyile sidwesha with yet another piece of wisdom. Guys, today I want us to talk about menstruation and spiritual healing. Amazulu athi ukuya esikhathini thina sithi ukuba sexesheni. You know, that time of the year, like that each woman who is, you know, healthy once a month, you know, will have their cycle. Now, siyayazi ba ixesha elinintsi i-periods have been associated nokungcola nokuba mdaka, you understand, as almost like something very gross, you understand. Kude kuthiwe xa usexesheni awuphathi mthi, like melba awungeni nasendumbeni. Well, kwezinye izigodlo zikhona nje izinto ezininzi nasezicaweni ufumanisa into yoba xa kufastwa wena ufast because sorry, because usexesheni. Now I have a serious problem with that personally, and I know, you know, a few other you know, experienced healers, like abantu abadala kudala benyanga, you understand, abadala kunathi thina siyafika ekunyangeni khona abantu abadala kudala benyanga, you know, uthi xa ubamamela ufumanisa into yoba ezinye izinto esizifundiswayo okanye i-perceptions zethu, you understand, zirongo, ziyamisleada futhi ngelinye ixesha. And some of us, we fail to ask or to try and understand, you understand. I think it is each and every traditional healer or spiritual healer's duty, you know, to go out there and get enough information, you understand. Equip yourself with information. Equip yourself with information, you know, be involved in debates with other healers, so that you inform yourself, you understand, you are well informed, so that you are able to form an opinion, you know, an informed opinion. Uzokwazi uguide nawe, you understand, une direction, not just something owawuyifundiswe ngoko ngumntu mhlambi yena owayengaqondi ngelaa xesha, you understand. Abanye abantu, they don't want to, you know, challenge the status quo. Umntu ufuna uyibamba ngolwaa hlobo wayenikwe ngalo, akayifuna enye into ekanti lo muntu ebekunika kwayena kuqala uphethe ulwazi olurongo. So it's very important into yoba we challenge the status quo, we debate amongst ourselves, we you know, we connect with our elders, you understand, in the industry yokunyanga ke uyayibona laa nto leyana. It's very important to be in a social circle, in a circle of, you know, healers with experience, you understand. Le nto yokuzivalela endumbeni wedwa okanye uzimatanise only with people of your age, you know, peers, eniphume nonke ekuthwaseni what 4-5 years ago, you understand, bese nicinga uba yonke into niyayazi. I think it can be misleading, we understand. Kukuzilimita mna ngokunokwam. So okay, masingene epointini ke ngoku. Eyami ipoint ithi, I honestly do not see anything wrong with a woman, because we have wombs, we understand. When you have a womb, you will definitely get your menstruation cycle, you know, regularly, monthly if you are regular, depending on your hormones, you understand, and how they are set up.
There is nothing wrong with that. One, none of us would be here on this earth if these cycles bezingekho. Uyayiva ke ngoku? We are, we are the birthing system. Without us, without our wombs, ngebe ngekho onyana bethu nentombi zethu. Uyayiva ke ngoku? Nabazali bethu baphume ezibelethweni, sibeletho eso sihlale sithini, sivuze igazi ngoba yindalo. Now what can be wrong with that? It's part of the productive productive system. Yintoni ke ngoku erongo xa umuntu obhinqileyo ahlale aye exesheni? When something so good like umntwana, ukuzalwa komntwana, you understand, iba ziziphumo zomuntu ongakhanga aye exesheni. Xa ungakhanga uye exesheni and yet you are sexually active, and ubudoda bomntu wakho, let's talk about married people now. Your husband, you understand, or your partner, let me not be maybe sexist, I don't know, or judgmental of people abangachatanga. By the way, I'm not married myself. If a healthy sperm comes together with a healthy egg, obviously sasiyenzile sonke biology as part of the curriculum yesikolo, at least I think even primary. Kwenzeka ntoni? Boom, kuzawuvela umntana ekugqibeleni. If khange elaqanda lifertilizeke, elaqanda liyajika libe intoni, funeka liphumile kwisystem, because kaloku ayenzekanga lento bekumele uba yenzekile. You understand? Can you see what possibilities women carry in their bodies? Beautiful possibilities, you understand, of beautiful children that one day maybe a leader or a president of the country. Each woman has a womb that that carries many possibilities. We don't know what to expect out of each and every womb, but what I do know is it's only few people that are not excited, you understand, when they are pregnant. Only when it's unplanned. But when it's planned, it's a beautiful experience. So what can be wrong with because if the body is not ready, we understand, if that egg is not ready to be fertilized, nature will not let it be fertilized. So alizukwazi ukuhlala kuwe, kufuneka liphumile. Ayikokungcola. It is just your body now. I don't even want to use the word cleansing. But it's almost like cleansing, because kukhutshwa okudala eliqanda belikhona, you understand, ngoku kufuneka liphumile because khange lisebenze, kuzokwakheka elitsha, ovulation, kuzawubakho iqanda elitsha elizawulindela isperm ukuthi makudityanwe kuze kuzophuma umntwana. Uba khange kwenzeke, kuzawuphinda futhi kuphume, you understand, because awuzukwazi uzawubola ngaphakathi ukubana ngaba elaqanda lihlala ngaphakathi lingareliseki. That's all it is. Now indawuni le ndawo ithi ungcolile, akumelanga ungene entumbeni, akumelanga uphatha amayeza, yindawuni. Because I honestly feel indoba females, hence we have, I don't know, but sometimes we have more power than our counterparts, men, Sometimes uDelilah wayeqhatha uSamsoni bethu na wasebenzisa ubufazi bakhe. Uyayiva ke, sinawo amaqhinge, sinawo, based on how we are created, and there's nothing wrong with us. And you understand, if you do it ngenhliziyo enhle, amnoyindoda zawuthini, uyeva man, uyathamba,
Yeah, if hence we have to be, we have to take care of ourselves, because they love us soft and vulnerable. Yeah, if again, so there is nothing wrong with us. Yeah, if and I honestly feel indoba when it comes to menstruation, I think people are actually ndizawuthini na batolika izinto okanye imithetho okanye imigomo eyayibekiwe ngoko ngogobela okanye ngamagqirha angoko, into yokuba suwaphatha amayeza xa unje, isizathu sesi nesi nesi. Mna ndicinga into yoba xa kusithiwa sukungena endumbeni, it is because at that time, that is when you are at your most powerful as a woman, and powerful and also vulnerable at the same time. You understand? So the balance between the two can be very tricky. You understand? Hence, menstruation sometimes is associated with the moon. You understand? With phases of the moon. When we have our periods and the moon is, at a particular phase, there are things that we can do, you understand, to exert our power. Power given to us by Mother Nature. It is afforded to us. Unphathele grapes by Mother Nature. There are rituals that when we perform, based on the full moon, for example, and you are on your periods. You understand? Certain things can happen. You understand? But we'll talk about that one day. So all I'm trying to say is, umzimba womntu or periods, you are vibrating at a possibly higher level than a normal, you understand, than your normal other days. Because imagine, kaloku kwa i-menstruation lena, uyayiva ke ngoku, zii-hormones, iqalapha le nto. Yayiva iqalapha entloko yehle ihambe iyotshophi esibelekweni kulaa wumbu, ifike yenze ntoni, yenze manipulation yayo phayana, liphume iqanda. Uba elaa qanda kwenzekile ke ngoku ladibana nencindi yomntu ongutata, kanti nayo laa ncindi isemandleni, uyayiva kuzawuphuma into entle engumntwana ofana noNonkwenkwezi. Yintoni embi ke ngoku apho, uyayiva? So as our hormones, njengoba, that is why you find into yoba abantu ababhinqileyo, when they are having periods, baba ne-mood swings. You understand? Baba ne-mood swings, tired sometimes, because there's so much happening. This is chemist. There's just so much happening. Progesterone and testosterone, encinci kuthi, but with progesterone, even though ndingayazi ke ngoku, you understand, chemically, kodwa ikhona nje lento ibangela into yoba singamikisi kakuhle apha nalapha entliziyweni. So umuntu ongumama ngelaa xesha needs to be taken care of, needs to be, how do I put it, zawuthini, pampered, man. Uyayiva? Udinga uphathwa ngothando, tender care. Hence dala umuntu ongumama ebesithi xa esexesheni beningasetshenziswa nzima, uba kiwe emasimini awuyiwe namasimini, because kaloku uzakwenza njani, kuba khona period pains. Uyayiva laa nto leyana? Because there's just so much happening, it's a change. You understand? Your body was expecting something. Once there's an egg, your body expects, you understand, for changes to happen. And when they do not happen, your body must now iphinde icinge ngolunye uhlobo into yoba, akwenzekanga, hayi makhe siphinde sibuyele kundalashe. Uyayiva? So your body, izama ukubhalansisa, kuyasetyenzwa ngumtshini lona, guys. This is a machine. This womb here is a machine. Uyayiva ke ngoku? Hence nyani umuntu ongumama xa esexesheni, it has nothing to do with ubumdaka more than into yoba
ii-hormones zakhe ziyamtshintsha. Ndicinga uba ke ngoku mna umzekelo xa siyizise emayezeni i-effect lapho nje qha into yokuba your energy, you are vibrating at a different, level of energy, which may affect amayeza akho ngenye indlela. Mhlambi undesirable results, you understand. Mhlambi when you vibrate ngendlela ethile, xa ungena emsamo wakho uyayiva ke ngoku imood iyatshintsha emadlozini because of ii-vibrations. Khumbula thina vele ilink yethu nabantu abadala is vibrational, uyayiva, hence sikwazi ukubhula ngengqondo. Ngelinye ixesha akho mntu ukuhlebezelayo into yoba lo mntu uzele iinyosi iinyosi ezisetyesini, uyayiva. But vibrationally abantu abadala bazawuthumela umyalezo ungene engqondweni yakho, ingqondo yakho ikwazi usebenzisa i-intuition, icinge kuphume into yoba nizele into ethile. We use vibrations a lot, uyayiva ke ngoku. So umuntu osexesheni, i-mood swings zakho, ii-hormones zakho, you might not be able sometimes to divine ngendlela you understand, you might miss the point sometimes. I think that was the only reason kuthiwa umntu obhinqileyo ngexesha elithile kufuneka ephumlile, you understand. You take things slowly, that's all there is to it as far as I'm concerned. As a result, even isiko lokulantuka lokuthomba, xa kuthonjiswa, it's like being taken back to your womb, being taken back, you are like being put in a cocoon where yonke into uyayenzelwa, you are being pampered, you are being taught ukuthi le nto ufundiswa ngomzimba wakho. Le nto kanye ndiyithethayo into yoba uzazi into yoba xa kusenzeka into ethile sizube kuthe, uyayiva. Ufundiswa ngocantsi into yokuba umntu oyindoda uphathwa ngolu hlobo, and this is true. Mna ke mntu wathombayo, umntu oyindoda uphathwa ngolu hlobo, uyayiva ke ngoku. Le ikuze kube mandi idibana ngolu hlobo nale. Kwantonjane kuthethwa inyaniso, inyo yinyo kwantonjane, ngaphandle uba yifake entonjane leyo. The whole point yentonjane kukuthini? Kukukhulisa basically, so that one day if you become a wife to someone, you don't fail in your duty as a wife, you understand. At least you must know what is expected of you, at least when it comes to your sexuality. Ukuthomba is all about your sexuality if you think about it. Not all, but mainly about your sexuality. So basically xa uthomba, mna endiqondayo into yokuba ngelaa xesha uthonjiswayo kustabilizwa umzimba wakho to now be able to behave in a certain way during your cycles. Hence it is very important. I'm not saying ukuthi people must now go thomba, but it is very important, mna I think, for umntu osebenza ngabantu, osebenzisa kakhulu oku senje uba intuition uyavumisa, umzekelo, you understand, uphatha amayeza, ukhanda amayeza, ngoba even ukukhanda iyeza kufuna lena iyeza. Yazi ndincokolela new cousin wami into yoba kukho ibekelo elalilibigqitha endakhe ndalinyanga, but ilishwa lam into yoba zange ndibhale phantsi into yoba I just remember this and that and that and that and that, you understand. Ngabantu ababekude besekapa, that lady couldn't even, babengenakwazi ufika, you understand. Kodwa ndakwazi kwenza indlela into yoba mabafumane ezo nto bazifumanayo, uyayibona. Uyayiqonda into yoba at that time I think intuitively I was vibrating at a very, you understand, high level of energy. I was able to perceive, you understand, messages maybe from my ancestral spirits, such that I was able to pick and mix imithi
right for lenkinga lengxaki yalomntu specifically. But kunothiwa ngoku mandiphinde again, I might not be able to do it ngalaa ndlela because ndandingomnye umntu ngalaa mini. Ndazi uyavakala na. So mna ngokunokwam andiboni kungcola kubo. Even abahlekazi mna apha ekhaya umntu ndiyamthuma mna endumbeni. Qha ihygiene into ebalulekileyo kum. Umntu osexesheni kaloku uyahlamba abe clean. Uyayiva ngoba kaloku awuzuthi ke ngoku masingangeni into detail. Uyayiva but even i-pregnancy for that matter, you know, pregnancy udla ngothi utata ukhwalo umntwana sisiphiwo esivela kuThixo. So when a person has fallen pregnant, ke into yoba kaloku uyabona ngoku people abasatshati. But umuntu ozitshateleyo because esiXhoseni masiyithethe inyaniso akuhlalwa phehlweni because thina iyakwazi intwaso yakho ukuthatha over 10 years. Undixelela into yoba ke ngoku awuzulitsibi iziko nomyeni wakho kuphela ishumi leminyaka ngenxa yento yoba wena uselithwasa. Ayizukwazi. So kuba namaxesha athile esizila ngalo ucansi, kunamaxesha athile abantu bakhululeke. Xa sizawuphatha umsebenzi othile uyaphinda ubuyela ekuzileni ngenxa yento yoba kukho le nto singazukwazi ukuyistopha i-production. Sizifactory zokwenza abantwana. Asinayinqanda leyo. Umntwana esisiphiwo esivela kuThixo. So umuntu okhulelweyo fana nomuntu negqirha elikhulelweyo, there's nothing wrong with that. Mabathini bona bangabi nabantwana njani kaloku. Qha igqirha nethi kufika ixesha elithile just for your health, because sometimes we work hard, you know, sihamba indlela nje, you know, unfriendly territories, wehle emilanjeni kuyaqenqeleka ngenye ixesha kuyanyuka. So umuntu ozabe ekhulelwe hamba etyibilika, you understand. Hence ke ngoku xa ukhulelwe uligqirha uba nexesha kuthiwa hlala phantsi ke ngoku khawuhlale phantsi. Wena imisebenzi onokuyenza ngeli xesha yile nale nale and that's it. Only because kuprotectwa le nto ikhulayo apha kuwe. Isisipho esihle esivela kumdali. Ndicinga uba mandiyishiye kuloo ndawo. If it's a topic you'd like us to discuss, oh ayisana jonga kufike elaa xhewukazi lingafuni ukumsha. A topic you would like us to discuss further. Yeah. Yes. Ndawuva ngani ke. Otherwise, thank you for everything. Guys, you see my nails. My nails. Yeah. Zenziwe Alice Bethunani. Nathi sinazo indawo eDikeni. Alice kwa Augustine. Sisters Payana, she's very good. Otherwise, I'm back from Joburg, guys. I'm back home now. Thank you. Joburg was very good to me. I had a very good 2 weeks. Very busy. And thank you for tuning in till the next one. Ciao.